Guys, good morning. So, dito tayo sa gym aga pa. Yan, magja-jogging pa. Magja-jogging kami guys. Inihintay pa namin yung mga kasamahan namin. Hindi pa nakarating. 10 minutes na nakalipas. May aso dito na pagala-galaw. Gusto siguro kilawin. Guys, jogging kami. Maaga pa. Sugaan na naman. Ha? Panagat. Crossing panagat. Hindi madan logord. Nagtiyaga mga. Ngayon na lang mga 16 kilometers per hour naglagan. Huwag man lumot. Tako na. Nagdulong-dulong pag para na kami sa Virgin. Okay. Ayun na kami sa gym, 20 meters. Kumplito. Kulang. Guys. Suga nila. Diretso. Kaberap. Puso. Pinatya na suga. Pinagil lang. Dulum. Dulong Japon. Hey guys, so kararating na natin. Yan. Paakyat na to sa pataas. Mayroon magpaakyat pa baba. Dito na tayo guys, paakyat. Grabe. Super sarap. Silibi pa mo. So guys, andito na kami sa gym. Grabing takbo namin. Sobrang lakas nila. Nakahabol tayo dito na sa cover gym. Nadto natin sila. Akin na sa gym sila. Napawayway na. Grabing lakas. Super lakas. May nakauna na babae grabe nagmarites pa pagdating. Basta. Marites. Uga. Nagmarites na daan pag abot. Sus. Doon sa wala lang. Yung mga upod, way pa. Pila na sila digali na unaw. Pulo na sila na unaw. Sakto gid. Pulo na sila na unaw. Kuhan sa aton. Ika-11. 12 gid. 7.5 kilometers ang tinakbo namin. John Villas. Tax.